marwah ideologis. Nyan harôh lôn keumbali. Lôn sigohlom maté nyan lôn harôh beukeumbali di Aceh. Meunyoe nyan kana, berarti untuk melanjutkan perjuangan di era nyang laén lom, mungkin ka leubeh mudah. Tapi meunyoe nyoe diseukak lé awak nyoe, maka kemudian sangat mengerikan. Aceh nyoe han akan dibangkit. Tajak lima, kawan tak ke? Beureh Syeki Carong. Nyang peugah Syeki Dajal. Nyang peugah keu Syeki Dajal tak paloi droeneuh. Ya kan? Ha, bèk tajam-tajam that. Ya kan? Jadi meunoe, inoe nyang peureulèe droe bèk karu-karu cit, Teungku Tarjan Limba. Karena di lôn ingat saboh pepatah, kon pepatah, meunyoe kheun, beukheun, bahwa ketika geutanyoe terus-menerus, terus-menerus meuingin kebaikan dan perubahan dalam pikiran, maka jangan pernah pula berhenti. Ha, bèk tapiôh sini, bèk tapiôh geutanyoe untuk melakukan upaya-upaya untuk dapatkan perubahan. Nyoe lôn hana kupiôh-piôh. Nyoe mudah-mudahan bak 2024 nyoe, insya Allah akan na troh cita-cita perubahan. Karena di lôn ka lôn cok ending jih, meunyoe na neukalon video lôn Teungku Tarjan Limba jeuet neuseutôt dari 300 boh video, nanti akan neuteumé video nyan thôn 2024 adalah thôn kebangkitan dan thôn penyelamatan dan thôn ke persatuan bangsa. Nyan cit seutôt na dia. Insya Allah, kon lôn peugah keuramat, nyoe thôn kebangkitan, nyoe tabuktikan. Ha, maka nyoe akan tamumat-mat jaroe mandum. Tameuwa-wa mandum. Baik nyang Tripoli dengan Tripoli, nyang tersentuh hana sentuh, meuwa-wa. Meunan cit kombatan nyang wilayah sagoe nyang uroe nyoe hana soe peureumeun, meuwa-wa kembali. Tata Aceh kembali. Nyan akan menjadi Aceh singa di mata dunia. Kon mata nasional tu, mata dunia. Jadi nyoe neubeu. Nyoe kon sekedar Asia Tenggara, Asia, bukan singa Asia, nyoe jeuet keu singa Eropa. Nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulèe lôn peukuat. Mudah-mudahan meunyoe nyoe berhasil, pemahaman nyoe, maka insya Allah hana mustahil Aceh nyoe menjadi singa Eropa. Kon keu Asia Tenggara untuk Eropa, karena sumber kemerdekaan di Eropa. Jadi meunyoe ka Eropa menganggap nyoe singa, nyoe ka mudah untuk talakèe sokongan dukungan bak Eropa. Nyoe beuneupeu dulu. Maka uroe nyoe bèk lé tapeutheun ego sektoral. Nyang cit ureueng luwa nanggroe, ka sép. Lôn mantong ka keuneuk meuwa-wa tameugot-got. Keukiban ureueng droe bak tinggai bak nanggroe beubaih. Ka jeuet sampaikan keu luwa nanggroe, saban-saban, tawoe kali nyoe, di sinan Geudong Wali meujadilah saboh geudong pertemuan rekonsiliasi rakyat. Tapeugah inan untuk tata Aceh ukeue, nyan Eropa akan dinyatakan sikap. Hak kemerdekaan Aceh harus diberikan tanpa dengan kekerasan. Habéh tu, habéh Indonesia, ka selesai. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulèe neupak. Nyoe dak tapeugah teubuka, nyan lé hasé kon dengan bentuk kekerasan. Bèk teuk uma keuh, meunyoe nyan bèk buka lah rahsia, hana istilah rahsia Teungku, zaman teknologi. Adak tasom lam tanoh itu peue. Asai bèk dengan kekerasan. Nyoe hana kekerasan, cit tindak dia. Ha, nyoe harôh numpang nonton. Tingkat tinggi perubahan iklim atau COP29 digelar di Baku, Azerbaijan. Okey. Okey, lanjut lom. Uma le that awak komen hana guna buka ni tarik ya. Luar biasa. Yes. Syeki siap-siap bersinar bersama Malem. Hana meusti bersinar lôn. Penting bersinar bangsa Aceh. Penting bersinar tentara-tentara nyang uroe nyoe hana tersentuh. Nyan ilôn ka puas. Lalu peugah ilôn hana cita-cita jeuet ureueng kaya ko. Hana cita-cita ilôn ka jeuet lagèe nyoe. Aja lagèe nyoe, na moto saboh, na Jakarta saboh. Ka jeuet droe ku. Na rumoh Jakarta saboh, Bandung saboh, ka jeuet droe ku. Hana lôn. Ya, Aceh hana. Nyang paling tu punya, tamita ya Aceh saboh tu. Ka sép. Ha, kan? Hana that droe ku. Karena hana tapuwoe akhirat Teungku. Aneuk tu ka tadidik, ka tabri sikula. Ya kan? Imita keudroe. Meunyoe jih raseuki kot, akan kot keudroe. Ai, tapike troh bak aneuk, bak cucoe boh deo. Pike keudroe, pike hai, pike troh meunan. Cuman pendidikan. Pendidikan tajok. Bukon ileumèe-ileumèe tajok. Oh, meunyoe na leubeh, pakai. Nyoe tapaksa that keupeue, mah sampai tacok hak-hak ureueng laén tu tajok kan keuneuk keupeue. Ha, jadi nyoe keuh dasar lôn, insya Allah, neubi Allah nyang rayeuk that rahmat daripada nyang laén, kesehatan. Rayeuk that. Alhamdulillah, lôn rahmat kesehatan sampai uroe nyoe gohlom na teupèng bacut, gohlom na kureueng bacut neubi Allah. Meunyoe tameutés-tés, umu nyang 30 thôn saban lagèe lôn contoh. Nyang meunan ukuran neubi Allah. Oke. Nyan cita-cita lôn. Lôn kupeugah lôn hana cita-cita jeuet keu ureueng kaya. Kon kupeugah-peugah ya. Ya kan? Beutôi ya peugah. Memang lagèe nyan ilôn. Ilôn tapi bèk sampai susah that. Anggota ya, ya kan? Ban takeureuja lah, tamita cara. Minimal bèk tapeugok rumoh tu. Bèk sampai nyang tireh. Ka meunan? Nyan tamita cara geujok akai di Allah, kiban cara. Sejauh geutanyoe hana tapeubloe nama bangsa, hana tapeubloe nama perjuangan. Ha, meunan Teungku. Jadi nyoe harôh muphom. Maka ilôn hai buktikan, ikheun barangkapeue jeuet keu lôn. Nyan kuanggap ubat. Ya kan? Ikheun keu lôn barangkapeue kan? Nyan ubat ilôn. Ubat untuk meutamah sehat lôn. Kadang-kadang lam masjid tanyoe kan. Ha, teukheun ikot ka jeuet keu ubat. Ya kan? Ha, jadi gleh leupie, na sakét-sakét tu, ditarik deungon ubat nyan, deungon ikheun-kheun geutanyoe. Maka ilôn hana peugah aku. Jelas nyang mulia. Ha, kan? Seumangat Pak Pres, una-una je. Nyoe ureueng-ureueng memang cit dasar gleh droe cit kan. Untuk membicarakan masa depan bumi dan memutuskan tujuan global mengatasi perubahan. Beutôi. Surya Dharma. Jadi beutôi dah. Jadi, mudah-mudahan bagi lôn meunoe Teungku Abdullah. Hai jo até lôn peugah haba kan, jeuet neusimak dari awai sampai akhé. Pat nyang na lôn peutamong untuk dengan pribadi sinan tong. Toh bukti jih hana, lôn hana kucalon droe DPR, hana kucalon droe gubernur, hana kucalon droe bupati, hana kucalon droe keuchik, ya kan? Hana. Arti jih, selama nyang kupeugah nyoe, hana lôn keupeuntengan politik untuk pribadi droe. Hana. Oh, meunyoe ukeue nyan hak lôn, ukeue lôn saja, kan cit ka maté sigoe. Tapi nyang peureulèe peugah inoe. Nyoe dit lôn ka tuha, beutôi kupeugah untuk keupeuntengan bangsa. Oh, meunyoe ukeue, lôn baca, nyan ka urusan laén. Nyan ka urusan laén. Karena nyang peureulèe keuneuk peugah, soe mantong jeuet gubernur harôh pike keu rakyat. Soe mantong jeuet bupati harôh pike keu rakyat. Baik lôn. Tapi sinan lôn hana lôn. Untuk ureueng-ureueng droeneuh. Nyan arti lôn hana keupeuntengan lôn. Nyan bukti jih. Oh, meusti 5 thôn keu depan. Nyan mungken ka laén lom. Nyan kan siklus putaran kan berbeda. Tapi setiap watèe na keinginan keunan dan beutôi ék tajadikan untuk keupeuntengan rakyat, keu lagak that. Até tapeugah keudroe, keudroe até tapeugah beutôi-beutôi. Ha, meunan maksud jih. Ya. Insya Allah, amin. Jadi nyang terpenting, geutanyoe nyoe beujroh-jroh bangsa. Nyan maka lôn peugah, mari bersatu. Nah, apa? Bersatu, peusaboh até. Peusaboh até, peusaboh rasa. Jadi rasa keubangsaan nyoe beumanyang. Rasa keuacehan nyan beutinggi. Rasa geutanyoe meujadi saboh bangsa nyang dipeurintah beutinggi. Nyan makanya peusaboh até, peusaboh rasa, peusaboh ideologi nyang mampu membuat Aceh nyoe leubeh karena na ideologi. Meunyoe nyan hana tapeusaboh, cit reubah teumandum. Reubah teumandum. Ilmu biru, SG memang oke punya. Insya Allah, amin. Dan mandum dan bu oke punya. Jadi nyoe nyang harôh neupahami, saudara. Maka nyoe kana hana lôn tuléh panyang, neutuléh di ureueng droe tu, bak spanduk jeuet kan. Peusaboh hati, peusaboh rasa, peusaboh ideologi, 02. Ka selesai. Hana lé payah kampanye macam-macam. Hana payah kampanye macam-macam. Yang penting, meunyoe ka tapeusaboh hati hana karu dah. Meunyoe ka tapeusaboh rasa, ka hana lé jiwa Aceh. Hana lé. Meunyoe tapeugah ideologi, cit ureueng muprang tujuan saboh untuk ideologi. Hana lé karu-karu. Nyoe keuh nyang peureulèe. Muda Sodang Kota Banda Aceh soe. Oh ma, karena meunoe lôn kan. Nyang lôn fokus karena nyoe dua boh kandidat kepada gubernur. Karena meunyoe wali kota Aceh Rayeuk, begitu kan, dan bupati, nyan sangat mempengaruhi pada sentral gubernur, sangat mempengaruhi. Tapi ya, saboh sisi secara person-person wilayah pun peureulée beuna bupati-bupati nyang tamaksudkan bunoe, di dalam bupati nyan beuna karakter ideologis. Beuna karakter ideologis. Nyang contoh misalnya, meunyoe di Banda, meunyoe Aceh Rayeuk kan na dua kan. Nyang lôn eu na ideologis, Syekh Muharram sidroe. Berarti nyan berangkat dari ureuëng berjuang. Lheueh nyan, di Banda Aceh na, di Aceh Rayeuk na lôn kalon lom si, soe nyan, Adul Mukhlis. Nyan pun berangkat dari ureuëng-ureuëng na lam berjuang. Ha, berarti nyan na pilihan kan? Berarti mandua nyan salah saboh jeuet meusti. Nyang laén lôn hana tusoe lé, nyan lôn peucontoh mantong. Jeuet nyan. Nyang ureuëng-ureuëng lôn. Ha, lheueh nyan lôn peucontoh saboh di Aceh Timu. Di Aceh Timu, nyang teungoh teuingat lôn. Nyan na, peue kheun, na padub droe ureuëng nyang na ideologis sinan. Terutama Nek Tu, nyan ureuëng ideologis sinan. Dan si Pang Hasan, aneuk muda nyan, ya kan? Nyan ureuëng ideologis dan sosial. Ha, nanti sidroe teuk soe na ideologis lôn kalon inan. Jadi arti jih, nyan tinggai pilihan toh yang terbaik dan punya kemampuan yang bisa menjalankan marwah di Aceh, di daerah droe masing-masing. Ha, meunyoe lôn, lôn peugah inan, Nek Tu, meunyoe di Aceh Timu. Nek Tu nyan, lôn ka lôn jempol nyan. Meunyoe di Aceh Timu, meunyoe nyang laén lôn hana lom komunikasi. Hana lôn kalon lom nyang secara toe. Ha, jadi, mungkin, menurut lôn nyan meunyoe tabahas tentang bupati. Nyang kon jih, ureuëng droe nyang neupahami walaupun lôn hana lôn turi ureuëng nyan, sidroe ka lôn turi bak wilayah nyan. Nyang bunoe ka lôn peucontoh. Meunyoe di Aceh Rayeuk ka lôn peucontoh berarti, Syekh Muharram. Syekh Muharram na ureuëng berideologis. Lheueh nyan, soe sidroe teuk bunoe lôn peugah, Adul Mukhlis kan, ka lheueh pernah duek bupati. Nyan sidroe jeuet neupeubandeng-bandeng. Toh yang terbaik dari duanya. Ha, nyan mandua ureuëng na ideologis. Ha, jadi nyan keu dasar meunyoe untuk Aceh Rayeuk, Bupati Aceh Rayeuk. Meunyoe Aceh Timu, ilôn hana habéh tusoe cit bandum, tapi neukaji keudroe neuh. Ha, ureuëng-ureuëng di wilayah Aceh Timu. Ya, cuman na lôn bri referensi, meunyoe lôn kalon, peue kheun bunoe, Nek Tu ngon Pang Leumbeng nyan, Pang Asahan. Jadi lôn kira nyan ka sangat ideal nyang dua nyan tu. Nyan ureuëng royal mandua, ureuëng sosial manyang that nyan. Nyan maté-maté sosial ureuëng dua. Ha, jadi lôn kira meunyoe untuk Aceh Timu, meunyoe acuan lôn keunan. Tapi meunyoe ureuëng droe na pilihan laén, terserah. Ya, Mirza Saputra beutôi, Aceh Timu na Panglima Hasan beutôi. Ha, lé kon tepat lé. Ha, jadi mudah-mudahan, Syeki barat lalu gol indah. Ha, beutôi. Jadi, semoga, untuk karena lôn peugöt dekrit menyangkut dengan pilihan-pilihan meunan lah. Semoga beujeuet keu acuan. Tujuan jih bék karu-karu. Nyang ka teulanjur tamong bak 01, ka na neuanggap baroe lôn, narasi lôn, meuanggap beutôi. Memang nyang lôn peugah adalah salah. Tapi ketika ka berhadapan, uroe nyoe cuma dua boh kandidat, ban takalon ureuëng nyang taharap pun leubeh rusak, leubeh hanco, kan? Jadi bék tatamong bak leubeh hanco nyan. Karena nyang ka lheueh tapeurbaiki. Tapi meunyoe na bak ideologis nyan deungon sendiri akan teupeurbaiki. Hana ék diperbaiki diri oleh ureuëng nyang tapeucaya, ék tapeurbaiki tanyoe. Meunyoe tanyoe ka meusapat ureuëng-ureuëng ideologis. Karena ureuëng nyan pun sama seumangat ni. Contoh, nyoe saboh lucu cit peugah. Lucu cit lôn peugah. Muzakir Manaf peugah. Nyoe ka lancar bak beuhaba peugah kan. Memang ureuëng kadang-kadang hana biasa dalam, peue kheun, public speaking, hana biasa. Dan saboh sisi, karena keunong psikologis, keunan le that ureuëng seurang. Akhé jih hana mudah untuk memutarkan pikiran-pikiran secara tenang. Meunan kalau Teungku Zaki ka ibi dukungan kepada 02, meunan debat kedua meunan lancar. Peugah awak nyoe tu kan. Di samping na geupeugah keu Cik Mansur. Mualem, Zaki na jadi mu, kirim saleuem keudroe. Seunang that. Oh, neukirém saleuem lom, lom kan, neukirém saleuem kan. Jadi, hana treb kon na debat lancar. Karena pengaruh psikologis. Pengaruh psikologis ketika ureuëng diserang terus. Nyoe keuh uroe ukeue nyoe, Kemudian geutanyoe harôh tadampingi, meunyoe kiban seunang hana seunang. Payah tadampingi, karena gobnyan pada prinsip cuman hana biasa bak peugah haba. Tapi ureuëng na karakter sesungguh jih. Na karakter sesungguh jih. Hanya ka lôn ikuti tabanding dengan 02. Karena hana, tabanding dengan 01. Karena hana 03 lé, na 02. Jadi tinggal taperbaiki. Mudah-mudahan, seunang hana seunang, uroe nyoe geutanyoe mandum meurapat, peusaboh até, peusaboh rasa, peusaboh ideologi na bak 02. Ka abéh. Jadi hana karu-karu lé. Jadi mudah-mudahan, ureuëng droeneuh nyang hana teupeue lom teuntang pakon lôn teubiet dari 01 nyan, jeuet neutelepon lôn, jeuet lôn buka secara jelas, tegas, lôn bertanggung jawab. Dan bunoe kon ka lôn jelaskan. Jadi nyan keuh alasan-alasan nyan keuh, semoga ureuëng droeneuh, meunyoe hana neurasa, berarti bah inan yue hana meudaleh. Tapi watée ka lôn peugah neurasa, neuteubiet bak peugah keudeh. Peue na seumike malum mantong ka kuteubiet. Peue na peusakét-sakét ulée droeneuh. Tinggai teubiet dan mandum ureuëng welcome. Karena lôn peugah singa hana iboh kuring. Nyan dum lôn kukecam habis-habisan lagée malam. Meunan kukecam teuntara-teuntara nyang peungikot-peungikot lôn. Meunan kujak u Aceh Timu. Awaknyan mantong welcome terhadap lôn. Nyan bukti ureuëng Aceh. Nyan karakter Aceh asli. Karena ureuëng nyang na ideologis nyoe beda jih. Nyoe darah Aceh jih beda. Darah Aceh nyang na lam pruet nyoe beda jih. Ha, karena ketika berhadapan sesama bangsa Aceh nyang meuideologis, nyan hana karu lé jih. Langsung saling memaafkan. Nyan ban jih. Nyi sinan keuh lôn kalon. Berarti ureuëng di Muyueb Muzakir Manaf seperti ureuëng-ureuëng ideologis mandum. Ureuëng ideologis. I sinan keuh arti jih hana peue lé tameuhabéh-habéh sesama ureuëng ideologis. Hana peue tameuhabéh sesama bangsa Aceh. Maka lôn teubietlah saboh moto, peusaboh droe, peusaboh até, peusaboh rasa, peusaboh ideologis. Na dalam 02. Ya, oke. Nyan ka jeuet, meunyoe nyang lakée ék, silakan. Kaseb, jadi karena uma ka poh 12. Inyoe hana payah that, bak singoh jak u Jakarta. Bék sampai beugadang laju. Ya kan? Nanti até tabeudôh éh, kali beuo tu. Ka payah taéh lom kan. Tapi singoh, insya Allah. Tapi lôn ka biasa. Nyan dari 3 thon beugadang tiep uroe Tuhan sampai beungoh lé. Nyan 3 thon terakhir kan. Hana sipo sinyal, hana pre sidroe, ikot na pre. Ilôn hantom pre. Ha, dan alhamdulillah, hana gadôh su. Ureuëng laén le that gadôh su. Nyoe peugah haba hana pre-pre tiep uroe. Karena pakon? Ilôn hadir dasar kupeugah haba nyoe hana keupeuntengan droe ku. Keupeuntengan bansa. Nyan sabe-sabe. Hadir até kupeugah haba nyoe memang weueh keu bansa ku. Nyoe dasar ilôn. Maka sabe kupeugah haba. Ha, meunan kira-kira. Lagée nyan mantong, semoga ureuëng droeneuh meunyoe memang, bék lakée ék mantong. Enteuk kadang-kadang, enteuk treb lom enteuk. Jadi, semoga, harapan lôn neusaba bak tanggai 15, insya Allah mungkin lôn na di Aceh, sekalian lôn peugöt saboh dekrit, pernyataan-pernyataan, nyoe menjadi acuan bansa Aceh. Di sinan dari setiap poin, di sinan sabe lôn isi peusaboh até, peusaboh rasa, dan peusaboh ideologi. Nyan setiap poin. Jadi semoga bansa Aceh beumeukab kembali, beumeurasa kembali, beubeutôi-beutôi sang seunisab meudoa. Lagée nyan kan, leubeh dan kureueng apabila na salah, kadang na moyang-moyang lam ruweueng, nyoe lôn lakée meu'ah. Nyang sangat penting, lôn manusia biasa. Kadang-kadang hana luput dari kesalahan-kesilapan. Nyang kadang lôn bak moyang, ureuëng droeneuh cok tanggapi serius. Sebetulnya nyang serius, nanggap ureuëng droeneuh lôn moyang-moyang. Padahai nyan keuh perbedaan cara memahami, kadang-kadang. Maka timbullah miskomunikasi. Maka di sinan keuh terjadi kebencian, permusuhan, palak ateueh ureuëng nyan. Akhé jih tatanomlah kebencian. Ha, di sinan keuh geutanyoe uroe nyoe harôh tabuka diri. Tinggalkan ego. Meunyoe meurasa droe teusalah, lakée meu'ah. Meuawai-awai lakée meu'ah. Jadi hana manusia nyoe beutôi mandum, na nyang salah. Meunan cit lôn, watée kukritik Muzakir Manaf, watée kukecam Muzakir Manaf, hana seulama jih mandum beutôi, na cit nyang salah. Ha, tapi nyang kon, nyang hanjeuet ikheun mandum salah. Ya, nyan kon. Jadi nyang beutôi hana u mandum salah. Na nyang beutôi. Jadi nyang beutôi nyan adalah sebagai untuk pelajaran. Nyang salah sebagai evaluasi. Gitu, semoga u mandum geutanyoe nyoe, uroe nyoe sang seunisab meudoa. Nyan baru Aceh nyoe akan leubeh göt. Demikianlah lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.